ꯏꯪꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝꯅꯦꯅ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ 이때면 매암 토가 작아 비थे 아도 마탐도 낭고이더라 탱이 구이네 사오도 가시디 그라 팝비더라 아도 탱나 하이저 그디 아이나 숨 갱자보다 이티하스가 머리 내는 뭐야바 아도 뚱다 야암나 달갈래 포포체 싱니 만웅다 시움바 이솔기 만딜 아두가 만도시 파제나 탐비고 짱게는 칼리 마름디 가나움바 만나 했다 라가 시대도 탐범보 이런 뭐예요 레비리블 라이센스 아두 마시 마름 레이드는 탐비는 만네 라우제 아두나 마수고 펌칭치 호이나 기엔드시 아두기 만티 얌레 아이 짱가 아이 감방에 노 하나제 아두 아테 테이슐레트나 파통세게는 칼리 aduga idam na lagi shu sa high view ni ai khonai adugo laibak ti ba hai dra ma ya satisfaction di phangwa ngamdri manam di ising ji phajana chen thong khong lai ta ba khoi che aduna aina sum khanjabada mama na so hije baduni sigi khoi ta khel khong chi kadam bi chalaga achaw ke ne lamagum thamaga singja mailomda ifan kongmaro ti nakanduda amang thambaba anidudagi pamau torga tulen thadaba aduna tana khoi kendrisi sin ka thumda nabal upay mat leite adugi parna moina sida ngasi chanba hojele sia aduna ain haijening madi mayamna support bibiragadi mayamna nusibiragadi mayamna pambiragadi hena thawai yauna akiba naidana mang thara chenjage adu mayamna su mateng pangbirakani lauje aduga hojiki laibak thibase akhoi sarkar haiba tare masi 2017 da form tawbasi 22 da mo loini adugi marak tu da corona gi covid ki awa kaya mana khoi segu chagat ba tholang to da tapsan gi aduga ikui dirba da so laibak thiba thawdo ma degi handaki thoki ba misi mina mayam da mara mo kanda amuka hena thabang hang kudu tapthan lo lebo aduna haijariba summa problem mayam si akhoi mayam na gyan taminara kanda akhoi mayam na khangminara kanda irang thoidabani amaga nusina gadabani aduna ingba santi level lamdam ama oilagadi development si masa mathanda dum lakaneba aduna kana gumana kari gumma matamda social media da lana phomo khopusu dum loi leibani madusu fattaba lamda sinagano haidana application du saban nate aduna social media upai ba sinawsing da soin hygienic mase afaba pau maru pau miyam kana da bibiu maram jadana onna taina isan ho sen mase fattaba thodo mane na lawi